Visokoprepodobni oče Metodije, igumane Hilandarski, velika nam je radost ovde u ovoj svetoj obitelji da te dočekamo na ovaj predivni praznik pokrova Presvete Bogorodice i da ti zablagodarimo što nam donosiš blagoslove Svete Lavre Hilandarske i Presvete Bogorodice Trojeručice i što se molite za nas i što se s nama u ovim, kao i svim drugim teškim vremenima, kad su uvek Hilandarci bili u svoj narod stradalni i u svoju crkvu na ovim prostorima. Evo, manastir Dečani nas sve duboko povezuje. Ovo je mesto odakle si i ti započeo zapravo svoj monaški život, ali Bog te odveo da služiš u još jednoj većoj svetinji i na mestu koje je posebno značajno za naš rod i za našu crkvu, manastiru Hilandaru. I sa velikom radošću pratimo obnovu Hilandarskog bratstva, izgradnju manastira nakon nemilog požara i stradanja i vidimo kako manastir postaje još veći i lepši i obnavlja se bratstvo. I slava Bogu da je tako i molimo se Gospodu da nas ukrepi sve na našem putu, da bismo radošću mogli dočekati dan kada ćemo svi zajedno sa Hristom, Presvetom Bogorodicom i sa svima svetima zapevati slavu blagodarnosti Gospodu Bogu našemu. Neka si nam dobro došao, blagosloven je koji dolazi u ime Gospodnje. Amin. Bože daj.